El trueno retumbó sobre Bilbao como si el cielo vasco se hubiera partido en dos, y en ese instante, las palabras de su padre me golpearon más fuerte que el agua helada que nos empapaba. Si la amas de verdad, Raquel, aléjate de ella. Es lo único que te pido. Laura, mi Laura, me miró con esos ojos que siempre habían sido mi refugio, ahora nublados por la confusión, y susurró: ¿por qué, Raquel? ¿Por qué me mientes ahora? Mi corazón se rompió en silencio porque el favor que su padre me había pedido no era solo una súplica, era una cadena que ataba nuestro amor a los secretos más oscuros de una familia que fingía ser inquebrantable. Me llamo Raquel, y en aquellos días de otoño en Bilbao, cuando las hojas de los plátanos se volvían un tapiz rojizo sobre las aceras resbaladizas, yo era solo una mujer de 28 años tratando de encontrar su lugar en un mundo que parecía demasiado grande para mis sueños pequeños. Trabajaba en una librería antigua en el casco viejo, rodeada de tomos polvorientos que olían a tinta y a historias ajenas, mientras soñaba con escribir la mía propia. Bilbao, con su ría que serpentea como una vena abierta entre el Nervión y el viejo corazón industrial, siempre me había parecido un lugar de contrastes. La modernidad arrogante del Guggenheim alzándose como un titán de titanio contra las fachadas góticas que susurraban leyendas de balleneros y contrabandistas. Era mi hogar, pero también mi cárcel, porque aquí había crecido amando en secreto lo que la sociedad aún tachaba de pecado en voz baja. Laura entró en mi vida como entra el sol en una mañana nublada, de repente, radiante, imposible de ignorar. La conocí en la universidad, en aquellas aulas húmedas de la UPV donde estudiábamos filología, pero fue años después, en una fiesta de San Mamés, cuando el rugido de la multitud y el olor a chacoli derramado nos unieron de verdad. Ella tenía 26 años entonces, con el cabello negro cortado en un bob asimétrico que le enmarcaba el rostro como un cuadro de Goya, y unos ojos oscuros que parecían guardar los misterios del mar Cantábrico. Era hija de un empresario vasco, de esos que construyeron su fortuna en la siderurgia de los 70 y ahora fingían ser filántropos en cenas de gala. Su padre, don Javier, era un hombre de 60 años con bigote canoso y manos callosas que aún recordaban el tacto del hierro fundido, su madre, una dama discreta que tejía tapices en silencio. Laura, en cambio, era fuego, activista en manifestaciones por los derechos LGTB, con un piercing en la nariz que desafiaba las normas de su familia, y una risa que podía iluminar las noches más largas de invierno. Nuestro primer beso fue en el Puente de la Salve, bajo las luces parpadeantes del museo, después de una exposición sobre arte queer que nos dejó temblando de emoción y de algo más profundo. Raquel, me dijo ella esa noche con la voz ronca por el vino y la adrenalina, tú haces que Bilbao parezca un paraíso. Y yo, que siempre había sido la callada, la que observaba desde las sombras, le respondí con un abrazo que selló nuestro destino. Desde entonces fuimos inseparables, caminatas por el monte Archanda, donde el funicular nos llevaba a besarnos entre pinos que olían a resina, cenas improvisadas en sidrerías ocultas, donde el choch se derramaba como nuestras confesiones, noches en mi pequeño piso en Abando, donde sus dedos trazaban mapas invisibles en mi piel, y el mundo exterior se desvanecía. Pero el amor, en una ciudad como Bilbao, donde la tradición pesa como la niebla del Urdaibai, no es solo besos y promesas. Laura me hablaba de su familia con una mezcla de cariño y resentimiento. Mi padre es un dinosaurio, decía riendo, mientras removía el marmitaco en la cocina. Cree que las mujeres debemos casarnos con hombres que sepan pescar bonito y votar por el PNV. Don Javier, en efecto, era un pilar de la sociedad vasca, presidente de una asociación de industriales, devoto de la Semana Santa en el casco viejo, y un hombre que, en privado, cargaba con el peso de un divorcio mal disimulado de su primera esposa. La madre de Laura era su segunda oportunidad, un matrimonio de conveniencia que mantenía las apariencias. Laura, la menor de 3 hermanos, era la oveja negra, la que había salido del armario a los 19 en una cena familiar que terminó en portazos y silencios eternos. Me aceptaron, me contaba ella, pero con condiciones. Siempre con condiciones. Yo admiraba su coraje, pero también temía por él. Mi propia familia era un eco distante, padres divorciados en Getxo, un hermano mayor en Madrid que apenas llamaba. No tenía raíces tan profundas como las de Laura, y eso me hacía sentir vulnerable, como una chalupa en la ría durante una galerna. Aún así, nuestro amor florecía. Planeábamos un viaje a San Sebastián, a caminar por la Concha y soñar con una vida juntas, lejos de las expectativas. Seremos libres, Raquel, me prometía ella, acurrucada en mi sofá, con la cabeza en mi regazo. Como esas pintoras vascas que desafiaron al franquismo.
El favor llegó en una tarde de noviembre, cuando el viento del norte azotaba las persianas de mi librería. La campana tintineó y allí estaba don Javier, con su abrigo de lana impecable y un sombrero calpac que lo hacía parecer un personaje de novela de Baroja. Raquel, ¿podemos hablar?, dijo con esa voz grave que no admitía réplicas. Lo llevé a la trastienda, entre estanterías repletas de ediciones olvidadas de El árbol de la ciencia. Se sentó en una silla coja y sus ojos, idénticos a los de Laura pero endurecidos por décadas de secretos, me escrutaron. Sé lo que pasa entre tú y mi hija, comenzó sin preámbulos. Sentí que el suelo se hundía bajo mis pies. ¿Cómo? Él levantó una mano. No importa. Las paredes hablan en Bilbao, y los sirvientes más. Pero no vengo a juzgar. Vengo a pedirte un favor. Lo que siguió fue un monólogo que me dejó helada. Don Javier confesó con voz entrecortada que estaba enfermo, un cáncer de pulmón, diagnosticado en secreto metastásico. No se lo he dicho a nadie, ni a mi mujer, ni a mis hijos. Especialmente no a Laura. Ella es mi debilidad. La más sensible, la que se rompería. Quería que yo me alejara de ella, que fingiera un fin abrupto a nuestra relación. Haz que crea que fue un error, un capricho de juventud. Así, cuando yo me vaya, ella podrá seguir adelante, casarse bien, tener la vida que merece. No está. Esta confusión que la destrozará cuando quede sola. Lágrimas rodaban por sus mejillas curtidas, pero su tono era de acero. Es lo único que te pido, Raquel. Por amor a ella. Salí de allí tambaleándome, con la lluvia golpeando mi paraguas como acusaciones. ¿Cómo podía negarme? Laura idolatraba a su padre, pese a todo, él era su ancla en un mar de prejuicios. Si le rompía el corazón ahora, dolería, pero si él moría sin que ella supiera la verdad, el dolor sería eterno. Esa noche, cuando Laura llegó a mi piso con una botella de vino de Rioja y planes para el fin de semana, forcé una sonrisa. Te quiero, le dije besándola con una ternura que ocultaba el veneno. Pero en mi mente las palabras de don Javier resonaban como un responso. Los días siguientes fueron una tortura sutil. Empecé a distanciarme, excusas por trabajo, mensajes tardíos, caricias que se acortaban. Laura lo notaba, por supuesto. Estás rara, amor, me decía con esa mirada que perforaba almas. Dime qué pasa. Y yo mentía, tejiendo una red de medias verdades que me asfixiaba. Una noche en el paseo de Uribitarte, junto a la ría donde las luces del Zubizuri danzaban sobre el agua, explotó la primera grieta. Estábamos sentadas en un banco envueltas en bufandas, cuando ella me tomó la mano. Raquel, ¿hay alguien más? ¿Es eso? Su voz era un hilo frágil, y yo, cobarde, dejé que el silencio hablara por mí. No lo sé, murmuré finalmente y vi cómo su mundo se resquebrajaba. El conflicto se enconó como una herida mal curada. Laura empezó a indagar, a llamar a mis amigas comunes, a husmear en mi teléfono cuando dormía. Yo, meanwhile, visitaba a don Javier en su consulta privada, fingiendo interés en sus consejos sobre ser una buena influencia. Él me daba actualizaciones sombrías, quimio que no funcionaba, noches de insomnio. Estás haciendo lo correcto, me decía, pero sus ojos suplicaban perdón. Una tarde en su estudio lleno de maquetas de barcos vascos, me mostró una foto antigua, el joven con su primera esposa, Laura de niña en brazos. Perdí tanto por orgullo, confesó. No quiero que mi hija pague mis errores. Pero los errores eran míos ahora. Laura me confrontó en mi piso con la lluvia martilleando las ventanas como un tambor de guerra. Dime la verdad, Raquel. ¿Es por mi familia? ¿Por él? Lágrimas corrían por su rostro y yo, con el corazón en un puño, negué todo. Es por nosotras. No funciona. Fue la mentira más cruel, la que plantó la semilla de la traición. Ella se fue esa noche, dejando un vacío que el viento de Bilbao no podía llenar. Me quedé sola, acurrucada en el suelo, sollozando hasta el amanecer, preguntándome si el favor de un padre valía el alma de un amor. Las semanas que siguieron fueron un purgatorio gris, del color del cielo sobre la ría en invierno. Bilbao se cerraba sobre mí como una concha, con sus calles estrechas que parecían susurrar mis culpas a cada esquina. Intenté sumergirme en el trabajo, recomendando novelas de Ichulaca a turistas despistados, organizando lecturas de poesía vasca que nadie atendía.
Pero cada libro que tocaba me recordaba a Laura, mientras Bilbao cambia, de José Luis Padrón, con sus páginas marcadas en los pasajes sobre amores prohibidos, o las antologías de María Sunlanda, cuya heroína luchaba contra el peso de la tradición como yo lo hacía ahora, en vano. Laura no desapareció del todo. Al principio mensajes furiosos, ¿cómo pudiste mentirme? ¿Éramos solo un juego? Luego silencios acusadores, rotos por llamadas a medianoche donde su voz, rota por el llanto, suplicaba explicaciones. Raquel, por favor. Dime que fue un error. Y yo colgaba, con el teléfono temblando en mi mano, porque cada palabra suya era un clavo en mi pecho. Don Javier, en cambio, se volvió mi sombra involuntaria. Me citaba en cafés discretos del ensanche como el Café Iruña, donde el aroma a café con leche se mezclaba con el humo de sus cigarrillos prohibidos. Está destrozada, pero es temporal, me aseguraba, mientras removía su sol y sombra con manos que ya no eran firmes. Pronto entenderá. Pronto me irá. Bien o mal, pero ella estará a salvo. Su enfermedad avanzaba como la marea alta en la playa de Sopelana, inexorable, devorando todo a su paso. Empecé a acompañarlo a citas médicas en el hospital de Basurto, fingiendo ser una sobrina lejana. En los pasillos estériles, entre el pitido de máquinas y el olor a desinfectante, él se abría como nunca. «Sabes, Raquel, yo también amé en secreto una vez», me confesó una tarde, mientras esperábamos resultados. Antes de casarme, hubo un chico en la mili, en Melilla. Pero el franquismo no perdona, y la familia menos. Lo enterré como entierro todo. Sus palabras me golpearon, el hombre que me pedía destruir mi amor había sido prisionero del mismo miedo. «¿Por qué no se lo dices a Laura?», le pregunté con voz temblorosa. Él negó con la cabeza. «Porque el secreto es mi cruz. El tuyo es liberarla de la mía». Pero el secreto crecía, y con él, las grietas en mi alma. Una noche, incapaz de soportar el vacío, salí a caminar por el Arenal, donde los caseríos históricos miraban con indiferencia mi desfile de sombras. Allí la vi, Laura, sentada en un banco con el mentón apoyado en las rodillas, mirando la ría como si buscara respuestas en sus aguas turbias. Mi instinto fue correr hacia ella, pero me detuve. En su lugar, la observé desde lejos memorizando el perfil que tanto amaba, la curva de su nariz, el hoyuelo en su mejilla cuando sonreía, ahora ausente. Ella se levantó de pronto como si sintiera mi mirada, y por un segundo nuestros ojos se cruzaron. Corrió hacia mí, o eso creí, pero no, iba hacia un grupo de amigos que la esperaban con abrazos. Risas falsas, copas en alto. Me di la vuelta y huí con el corazón latiendo como un tambor de danzas vascas. El malentendido se profundizó en una cena familiar a la que Laura me invitó por cordialidad, o eso dijo. Era la víspera de Navidad, en la casa de sus padres en Leioa, una villa modernista con jardín que olía a pino y a pinchos asados. Don Javier me saludó con un apretón de manos que duró demasiado, sus ojos suplicando silencio. Su esposa, doña Carmen, una mujer de 50 y tantos con collar de perlas y sonrisa perpetua, me trató como a una reliquia incómoda. «Qué alegría verte, Raquel. Laura habla tanto de ti». La cena fue un campo minado, conversaciones sobre el Athletic, la política a Berchale, el precio del bonito en el mercado de la Ribera. Laura, sentada frente a mí, apenas comía, sus ojos lanzando dagas cada vez que nuestras miradas se cruzaban. Entonces llegó el momento, su hermano mayor, Iñaki, un abogado casado con 3 hijos, levantó su copa. Por la familia, y por los nuevos comienzos. Todos brindaron, menos Laura, que murmuró algo inaudible. Después, en la cocina, mientras lavábamos platos, ella explotó. «¿Ves? Esto es lo que quieren. Que finja ser normal, que olvide lo nuestro como un mal sueño». Sus manos temblaban con el estropajo, y yo, a punto de confesar todo, vi a don Javier en el umbral, pálido como un fantasma. «Laura, déjalo», intervino él con voz ronca. «Raquel tiene su vida. No la atasques». Fue el golpe final. Laura me miró como si yo fuera la traidora suprema. «Entonces ve. Vete con él, si tanto te importa su aprobación». Salió corriendo al jardín, y yo la seguí, bajo la lluvia que caía como lágrimas divinas. En el cobertizo, entre herramientas oxidadas y macetas de geranios marchitos, la encontré acurrucada. «Dime que no lo amas más que a mí», sollozó.
Mi boca se abrió para la verdad, pero las palabras de su padre me ahogaron. En cambio, la abracé y por un instante fue como antes, su cuerpo cálido contra el mío, el olor a su perfume de lavanda vasca. Nunca mentí y la besé con desesperación, sabiendo que era el último. Ella se apartó con ojos llenos de rabia. Basta de mentiras, Raquel. Si no me quieres, dilo. Y yo lo dije aunque me matara, no te quiero así. Se fue, dejando un eco de portazos que resonó en mi alma. Días después, el primer atisbo de traición real, encontré una carta en mi buzón, anónima, en papel con membrete de la empresa de don Javier. Sé lo que haces. Si no paras, se lo diré todo a Laura. El remitente era Iñaki, su hermano, que había olido el secreto familiar, y lo usaba como arma. El pánico me invadió, ¿sabía de la enfermedad? ¿O de nuestro amor? Llamé a don Javier, histérica, y él desde su cama de hospital improvisada en casa, solo pudo susurrar, aguanta por favor. Por ella. El invierno se cerraba, y con él mi cordura. Soñaba con Laura, sueños donde corríamos por las playas de Baquio, libres, pero despertaba sola, con el sabor amargo de la traición en la boca. Bilbao, mi amada, se volvía hostil, cada puente era un recordatorio de promesas rotas, cada plaza un escenario de ausencias. Y en el fondo una pregunta me torturaba, ¿era el favor de un padre, o mi propio miedo al rechazo, lo que me ataba? La primavera llegó a Bilbao como una promesa rota, tímida, con brotes verdes en los tilos del Gran Vía, pero azotada por vientos que arrastraban el polen y las dudas. Habían pasado 3 meses desde esa Navidad maldita, y mi vida era un ritual de supervivencia, mañanas en la librería fingiendo interés en bestsellers sobre mindfulness, tardes caminando por el campo volantín para evitar los recuerdos, noches con botellas de calimocho que no ahogaban el vacío. Laura había desaparecido de mi radar, bloqueada en redes, mudada a un piso compartido en Deusto con activistas que la animaban a superar a esa traidora. Oí rumores por amigas comunes, salía con un chico de la uni, un tal Miquel, profesor de euskera con barba hipster y tatuajes de la bandera y curriña. Cada noticia era un puñal, pero me lo merecía, me repetía. Por el favor. Por el amor. Don Javier empeoraba. Sus visitas se volvieron semanales, ahora en el Hospital Cruces, donde el tráfico de Baracaldo era un infierno de bocinas y frustración. Lo encontraba en una habitación con vistas a la ría, conectado a tubos que lo hacían parecer un barco varado. Mírame, me decía con voz débil, esto es lo que pasa cuando guardas secretos demasiado tiempo. Me contaba anécdotas de su juventud, navegando en el Cantábrico robando besos a ese chico en Melilla bajo las estrellas africanas. El amor verdadero duele, Raquel, pero el reprimido mata. Sus confesiones me desarmaban, veía en él no al tirano, sino a un hombre roto por la misma homofobia que ahora nos condenaba. Díselo tú, le imploraba yo. No a mí. Él sonreía amargo. Eres más fuerte. Eres su futuro. Pero yo no me sentía fuerte. El malentendido con Iñaki escaló, más cartas, ahora con fotos mías y de Laura tomadas a escondidas en el Zubizuri. Parao lo publicó. La familia primero. Descubrí que él sospechaba de la enfermedad del padre y usaba nuestro affair para chantajear, quería la herencia, el control de la empresa. El conflicto se volvía un nudo gordiano, traicionar a don Javier significaba exponerlo, ignorarlo, arriesgar que Laura supiera todo de golpe. Una noche, borracha de ira, lo confronté en su oficina en el Azcuna Centroa. Eres un cobarde, le grité, mientras él sorbía un café con leche con calma felina. Usas el dolor de tu hermana para tu codicia. Iñaki rió mostrando dientes perfectos. Y tú usas el dolor de mi padre para follar con mi hermana. Estamos empatados. Sus palabras me enfurecieron, lo abofeteé, un sonido seco que resonó en el espacio modernista. Salió huyendo, pero no antes de jurar venganza. El clímax de esa traición llegó en Semana Santa, durante la procesión del Santo Entierro en el Casco Viejo. Bilbao se vestía de negro y nazarenos, con tambores que martilleaban como juicios. Laura estaba allí voluntaria en la cofradía, un gesto irónico dada su ateísmo militante, lo hacía por su madre, por apariencias. Yo la vi desde la multitud, con su capirote bajo el brazo, el rostro pálido bajo las luces de las farolas. Nuestros ojos se encontraron, y por un segundo el mundo se detuvo. Ella se acercó con el hábito rozando el empedrado.
Raquel. ¿Qué haces aquí? Su voz era un susurro entre el incienso y los cánticos. Arrepentirme, respondí, y era verdad. La tomé del brazo, la arrastré a un callejón oscuro junto a la Catedral de Santiago. Allí, bajo la lluvia fina que bendecía los pecados, le confesé parte de la verdad, no te dejé por capricho. Fue complicado. Lágrimas mezcladas con gotas de agua corrían por su rostro. ¿Complicado? Me destrozaste, Raquel. Pensé que eras como ellas, como las que usan a las lesbianas y luego huyen al armario. Su rabia era justificada, y me dolió como ácido. No huyó, mentí a medias. Pero hay cosas que no puedo decir. Ella se apartó con ojos llameantes. Entonces no mereces saberlo, estoy con Miquel. Él no miente. El nombre fue un latigazo, imaginé sus manos en su cintura, sus besos en la playa de Plencia. Felicidades, balbuceé, y me fui corriendo, tropezando con devotos que murmuraban oraciones por mi alma perdida. Don Javier lo supo todo al día siguiente. Me llamó desde el hospital, voz entrecortada por el oxígeno. La vi anoche. Con él. Bien hecho, Raquel. Has salvado su futuro. Pero su tono era hueco y cuando lo visité, encontré a doña Carmen a su lado con maletas preparadas. Se lo ha dicho Iñaki, sollozó ella. Todo, la enfermedad, lo de ti y Laura. Quiere divorcio, herencia. Dios mío, Javier. El cuarto se volvió un torbellino de acusaciones, ella lo culpaba por ocultar, él por no ser el patriarca perfecto. Yo me escabullí, culpable de ser el catalizador. Esa noche el alto trago, una llamada de Laura a las 2 de la mañana. Ven al piso. Ahora. Corrí por las calles desiertas, el tranvía nocturno zumbando como un veredicto. La encontré en Deusto, en un ático con vistas al Nervión, rodeada de pósters de feminismo y velas derretidas. Miquel no estaba, en cambio una botella de sidra volcada y fotos nuestras esparcidas por el suelo. ¿Por qué, Raquel? Papá me lo contó todo esta mañana. El cáncer, el favor. Me pidió que te odiara para protegerme. Su voz era un grito ahogado, y cayó de rodillas, sollozando. Me arrodillé a su lado, tomándola en brazos. Lo hice por ti. Por él. Pensé que era lo correcto. Ella me empujó, pero débilmente. Traición. Me hiciste creer que no me amabas. ¿Sabes lo que duele eso? Más que cualquier enfermedad. Hablamos hasta el alba desentrañando el nudo, mis miedos, su rabia, el secreto de don Javier que ahora era de todos. Iñaki lo sabía, confesé. Me chantajeaba. Laura palideció. Ese bastardo. Quiere la empresa, a papá muerto. El conflicto se volvía familiar, un drama vasco de codicias y lealtades. Pero en ese piso, entre confesiones, renació algo, un beso tentative, salado de lágrimas, que selló una tregua frágil. No te perdono aún, murmuró ella contra mis labios. Pero te necesito para luchar. Bilbao amanecía con la ría plateada bajo el sol tímido. Habíamos cruzado el abismo, pero el verdadero clímax acechaba, la batalla por la verdad y por nosotros. El verano de aquel año fue un horno en Bilbao, un calor bochornoso que hacía que la ría oliera a algas y a promesas agrias. Con la tregua de Laura nos sumergimos en una rutina precaria, visitas diarias al hospital, donde don Javier languidecía entre analgésicos y remordimientos, reuniones secretas con abogados para contrarrestar a Iñaki, que ahora maniobraba como un tiburón en aguas turbias. Laura y yo éramos aliadas, no amantes plenas, toques casto en la mano durante las esperas, miradas que decían aún duele pero también no te suelto. Dormíamos juntas en mi piso, espalda con espalda, el espacio entre nosotras un campo minado de silencios. La profundidad psicológica de aquellos días me transformó. Por las noches, cuando Laura velaba a su padre, yo paseaba por el Bocho, el casco viejo, perdiéndome en tabernas donde los chacolis corrían como ríos y los ancianos contaban euskos de amores truncados. Me preguntaba, ¿era mi amor por Laura un acto de valentía, o solo culpa disfrazada? Recordaba las palabras de don Javier, el amor reprimido mata. Pero, ¿y el expuesto? En Bilbao, tierra de Etorriak y Abertzales, ser lesbiana era aún un susurro en las sombras de la Ikastola, un escándalo en las cenas de los domingos.
Laura lo llevaba con gracia organizando charlas en el Café Anzokia sobre derechos queer, pero yo cargaba el peso de la traidora, el eco de sus acusaciones resonando en mi cabeza. Iñaki contraatacó con saña. Primero una demanda falsa contra don Javier por malversación en la empresa, alegando que el cáncer era excusa para esconder fondos. Luego filtró a la prensa local, es el correo que devora chismes como pinchos, insinuaciones sobre escándalos familiares, nuestro amor, la enfermedad, todo envuelto en un paquete de morbo vasco. Hermana lesbiana y padre moribundo. Que sigue un pacto con ETA, bromeaban en bares, y yo leía los titulares con náuseas, imaginando el dolor de Laura. Ella se endureció, lucharemos, Raquel. Como las mujeres de Guernica en la guerra. Juntas reunimos pruebas, correos de Iñaki con testaferros, transferencias dudosas. El abogado, un viejo amigo de la familia, nos advirtió, esto destrozará lo que queda de los Echevarría. El conflicto gay-GT estalló en una reunión familiar en la villa de Leioa, bajo el pretexto de arreglar asuntos. Doña Carmen, demacrada por el estrés, servía café con manos temblorosas, los hermanos mayores de Laura ausentes por cobardía, Iñaki pavoneándose con traje de Armani y sonrisa de depredador. Don Javier, en silla de ruedas traída del hospital, parecía un rey destronado. Hijo, comenzó voz cascada, esto acaba aquí. La empresa es para todos, pero no a costa de mentiras. Iñaki rió, un sonido que cortó el aire como un cuchillo. Mentiras, papá. Como la tuya con ese devaneo militar. ¿O la de Raquel seduciendo a Laura para infiltrarse? Sus ojos se clavaron en mí, y el cuarto se congeló. Laura se levantó como una furia, derribando su taza. Basta. Tú eres el infiltrado, Iñaki. Robando, chantajeando a una mujer que ama a tu hermana. ¿Él contraatacó Rama? La usó para llegar a ti, a la herencia. Pregúntale por las visitas secretas. El caos estalló, gritos, platos rotos, doña Carmen sollozando en un rincón. Yo intenté mediar, pero Iñaki me empujó. Fuera, intrusa. Laura lo abofeteó, un eco de mi propio gesto meses atrás. Ella es familia. Tú no. Don Javier con esfuerzo titánico activó un botón en su silla. Una grabadora oculta reprodujo las confesiones de Iñaki, capturadas en secreto por un detective que Laura había contratado. Mira, hijo, tus palabras, tu fin. Iñaki palideció, balbuceó excusas, pero era tarde. La policía llegó esa misma tarde alertada por el abogado, cargos por fraude e extorsión. Mientras lo esposaban en el jardín, bajo el sol implacable, miró a Laura con odio puro. Te arrepentirás, hermana. Esto no acaba. Pero acababa para él, cárcel en espera, empresa salvada para don Javier. Celebramos esa noche en una sidrería en Astigarraga, con choch y besos robados, pero el júbilo era frágil. Perdóname, le susurré a Laura, entre el follaje de manzanos. Ella me besó profundo, el primer beso verdadero en meses. Ya lo hice. Pero duele aún. La decisión difícil vino después. Don Javier, estabilizado por un tratamiento experimental, nos llamó a su habitación. Quiero que os vayáis, dijo con ojos brillantes. ¿A Barcelona o a Madrid? Empieza de nuevo sin mis sombras. Laura lloró, yo negué. No sin ti. Él sonrió, débil. Mi favor fue egoísta, Raquel. Ahora, el tuyo, vivid libres. Aquella noche el malentendido final. Laura, creyendo que yo planeaba irme sola, por un malentendido de un mensaje borrado, me confrontó en el puente de Deusto. Otra traición. ¿Huyes ahora que ganamos? La lluvia torrencial nos empapó, el trueno retumbando como en mi pesadilla inicial. No. Es por nosotros, grité y en ese clímax lo solté todo, mi miedo, mi amor, la escena que ahora era real, no sueño. Se abrazó a mí sollozando. Idiota. Vamos juntas. Pero el destino intervino, una llamada del hospital. Don Javier había empeorado, metástasis al corazón. Corrimos empapadas al cruces donde lo encontramos rodeado de tubos. Hijas mías, murmuró, tomándonos las manos. Sed felices. Eso es mi favor final. Murió al alba con Bilbao despertando a su alrededor, la ría testigo muda.
El funeral fue un torbellino de negro y llanto, procesión por el Sagrado Corazón, entierro en el cementerio de Armentia. Iñaki desde la cárcel envió una corona con veneno, en paz papá. Sin escándalos. Laura la quemó en la playa de Azcorri, y yo la abracé mientras las llamas danzaban. El otoño regresó a Bilbao como un bálsamo, con hojas doradas cayendo sobre la ría y un viento que susurraba absoluciones. Habían pasado 6 meses desde la muerte de don Javier, y la ciudad, con su resiliencia vasca, nos había devuelto un ritmo, Laura y yo mudadas a un piso en el campo de los ingleses, con vistas al Guggenheim que ahora simbolizaba no fractura, sino renacimiento. Ella dirigía un colectivo LGTB en el Azcuna, yo escribía mi primera novela, una historia de amores ocultos en la ría, inspirada en nosotros. La empresa, heredada por Laura con la ayuda de doña Carmen, prosperaba. Iñaki, condenado a años de prisión, era un fantasma que ya no atemorizaba. Pero la curación no era lineal. Las noches traían pesadillas, el rostro de don Javier suplicando, la rabia de Laura en el puente, el eco de traiciones. A veces te odio aún, confesaba ella en la cama, con la cabeza en mi pecho. Por mentir. Por hacerme dudar de nosotras. Y yo respondía con besos suaves, trazando constelaciones en su espalda. Yo me odio más. Pero elegí amarte incluso en el dolor. Nuestras conversaciones se volvían terapia, desentrañando el peso de la cultura vasca, donde el euskera une pero también aísla, y el catolicismo residual juzga en silencio. En Bilbao ser lesbiana es como ser pintora en el siglo XIX, admirada de lejos, pero nunca del todo aceptada, decía Laura, citando a las musas de Zuloaga. El cierre humanitario vino en una carta póstuma de don Javier, entregada por su abogado semanas después del funeral. La leímos juntas en el Monte Abril, sentadas en una manta con termos de chocolate caliente, el Cantábrico rugiendo abajo. Queridas mías, comenzaba, en su caligrafía temblorosa. Si leéis esto, es que me he ido. Mi favor fue un error de padre temeroso, pero gracias a él os encontré unidas. Raquel, gracias por cargar mi cruz, Laura, perdóname por ponértela. Vivid, amad, sin secretos. Euskadi es vuestra, no mía. Lágrimas cayeron sobre el papel, pero también risas, viejo terco, murmuró Laura, y me besó, un beso que sabía a sal y a futuro. Decidimos honrarlo con acción, un memorial en la librería, lecturas de textos queer vascos, un fondo para familias LGTB en su nombre. Doña Carmen, transformada por la pérdida, se unió, tu padre amaba a su manera, nos dijo en una cena reconciliadora, con marmitaco y vino de Rioja. Y ahora, os ama a través de vosotras. El perdón se tejía lento como un tapiz de lequeitio. Un año después, en la misma ría donde todo empezó, nos casamos en una ceremonia íntima, solo nosotras, doña Carmen, amigas con chapelas y un oficiante lesbiana que bendijo nuestro amor con palabras en euskera y castellano. De la traición al triunfo recitó, y Bilbao aplaudió con su brisa marina. Caminamos por el puente de la Salve, manos entrelazadas, el titanio del museo reflejando nuestras siluetas, dos mujeres, forjadas en fuego, inquebrantables. Hoy miro la ría desde nuestra ventana, y veo no cadenas, sino corrientes libres. El favor de un padre cambió todo, sí, nos rompió para rehacernos más fuertes. En Bilbao, donde el pasado pesa como niebla, hemos aprendido a danzar bajo la lluvia, amando sin miedos. Porque el amor verdadero como el Nervión, fluye eterno arrastrando secretos al mar. Y si el trueno retumba de nuevo, lo enfrentaremos juntas. Siempre.